Hai rimchaksojok sakantikon, Pakistanni ruling government aro army apsan melie Imran Khanko mai jail-onikon so·ote galbebeaha. Ia topic a·gilsak gimikon da viral ong·engaha aro global-on iani gimino discuss ka·engaha aro iani kosako bang·en news kobor article-rangba chapa ka·aha. Iano na·songna anga mesokatenga, Imran Khan assassinated inside Pakistani jail ine bang·en na·song kobor chapa ka·ako niken. Nibo, da·o dipatnade 100% Imran Khanko jail ning·on so·ote galaha inede aganatna man·kujawa, but guarantee-ba dongbebeja ripengrang. Report-ko man·ani gitade aro je visuals-rangkon da·o Pakistano nikengachim, da·ode urangko nikani gitade so·ote galbebeahakon ineba aganatna siken. Da·o ia chu·gimikkon an·ching name dake in-depth discuss ka·anggen. Indiba una skang Imran Khan basakoni aro maina aro baita bilsina jail-o dongna nangengachim ba jail-o dongengachim, uko ma·sichengangna hai. Already anga ia topic-rangni kosako ge·prakprak video tarigiminan gnang. Indiba ma·sichina gita on·tisa anga na·songna kan·dike aganatna. Nibo ripengrang, Pakistanni Prime Minister-rangko niatode, darangba an·tangni bilsi 5 term-ko matchotatan dongkujaenga. Apsan daken, Imran Khan-ba bilsi 5 ong·na skangan USA ming Biden ming susaa gnange Ukraine Russia war ong·e dongon ba ong·e donga somoio Russia-ona re·angaha, Putin ming grongaha, Russia-na support ka·ai. Iarangko nikon USA namen ka·anangaha. Jeni a·selo USA Pakistano Imran Khanko jitate Shehbaz Sharifko Prime Minister tariaha. Uni ja·man response-o Imran Khan openly USA-ko target ka·ai. Angko jitatgipara, angko target ka·gipara USA-ba jak gnang. USA-ni angko target ka·e jitatani a·selosa Pakistano da·o anga Prime Minister ong·na man·jaha inerang openly Imran Khan USA-na kengija USA-ko target ka·aha. Jeni a·selo Imran Khan-na support ka·giparang ia gimik koborrangko knaa ja·man Pakistano golmal ka·na, protest ka·na, violence ka·na a·bachengatahachim. Uko nike USA Pakistanni sorkarko aganatskaha, army-ko aganatskaha, order on·ataha, ia mandeko je case-o ra·gatemangba na·song jail-o chipe donbo ine. Jeni a·selo Pakistanni ruling government aro army general-rang bini kosako 100-na batpile case file ka·ai 2023-onin bilsi 14-na jail-o chipaha. Aro unonin bia da·alonaba jail-on dongkuengachim. Okay, da·o na·song iarangni bidingode, iakode namen ma·signok ine anga chanchia. Uni ja·man Imran Khanko so·otaha ine aganenggipani bidingoba niatna hai. Imran Khanko so·otaha ine maina doubt ong·engaha ba ong·engjok ine inode mainanoba Imran Khanni nogipa ma·ang Imran Khanko grongna re·angon anti gittamrang ong·engaha, grongna man·jaenga, grongnan on·jaenga. Imran Khan jail-o dongon biko nina nikna gita dake Pakistanni court an·tangba provision on·gimin gnang. Manede court-ni ong·e permission on·a gnang biko nina nikna, bini nogipa ma·ang ba bini familiar-rang jerangba re·ange biko nina nikna gita dake man·gen ine. Da·ode uni a·selo biko nina nikna gita dake bini nogipa ma·ang re·angengachim. But anti gittamrang ong·engaha, Imran Khanko grongnan man·kujaenga. Da·o na·song nogipa ma·ang, nogiparang ine maina aganatenga ine non ian nogipa ine aganatode uan saksakosan nogipa inede aganatna kragenmo. Da·o sakgittam nogipa ma·ang donga jokona. Da·ode uni a·selo anga nogipa ma·ang ba nogiparang ine aganatenga. Okay, da·ode iani giminba na·song ma·siahamo. Bisong an·tang Imran Khanko grongna man·jaenga nikjaengani a·selo Imran Khanni doktorkoba sriksrik watate niengaha. Uni ja·mano Imran Khanni party, jekon PTI ineming minga, da·ode uni leader-rangkoba watate sriksrik sing·sandierang niengaha. Da·o darangchi sing·on, even jail-o donggipa kedirangchi sing·genchimoba darangan anti gittamrangonin Imran Khanko nikkujaenga ine darangan agantokenga. Da·ode uni a·selo Imran Khanni nogipamang, Imran Khanni party-ni manderang, Imran Khanni supporter-rang Imran Khanko so·ote galja ong·ode, maina grongna on·jaenga, maina biko mesokjaenga ine dal·a scale-o Adiala minggipa jail, mainanoba Adiala minggipa jail-on Imran Khanko donenga jokona dode ia jail mikkango dal·e protest-rangko a·bachengatengaha. Da·o na·song ia Adiala jail mikkangni obostako indirike nikna gita rike man·gen. Visuals indakerang nikgen na·song. Indita manderang, Imran Khanni supporter-rang, Imran Khanni maiba advocates-rang nogipamang indake dal·a scale-o protest mamingrang ka·aengaha. Aro indake protest-ko dakon Pakistanni ruling government, police aro army-rangko watate nogipamangko aro bangke protest ka·gipa manderangkoba light mamingrangko kimite jebase doka sata assault maming ka·aha inerang aganenga. Jeni a·selo da·o aro bate ong·batengaha. Da·o nogipamangni aganani gitade Imran Khanko so·ote galja ong·ode bisong mesokgenchim aro indake protest ka·on rang·gitik indakpile ka·a nange dokna satna gita rike nangjachim. Iade doke sate ka·a nanga dake mesoke jrip ong·ate ian donunasan am·enga Pakistanni government, ruling government inerang bisongara aganenga. Jen somoiona chingna full details-ko on·ja, full details-ko man·ja. Ua somoiona kingking chinga indaken aro protest ka·kugen inerang protest ka·giparang aganengaha. Aro maina doubt ong·jawa. Pakistanni history-an namja, indake so·ote galbebearangba gnang. For example, Zulfikar Ali Bhutto minggipa iaba Pakistanni former Prime Minister-chim. Bikoba mai dakahana 1979 bilsio court-ni ong·ede trial maming on·an on·kujaenga, ba biko death sentence mamingrang on·an on·kujaenga. Indakonan jrip jrip biko jail-oniko bikotangeming phasi on·e so·ote galenga. Da·ode ia indake dakgipa history-rangko niatode chong·motin doubt ong·naba krabebeaia. Now, let's see, Pakistano mai ong·a. Beben, Pakistano Imran Khan sibebeaha ine kobor man·aha ong·ode, Imran Khanni supporter-rang dal·a scale-o violence ka·na ong·katani chance gnang. Jekon Balochistan Liberal Army aro uchi Afghanistan-rang ia chance-ko nien bisongba uchi violence attack maming ka·ani chance gnang. Maiara Pakistanni army-rangni dakmike niengasama, strategy-sama, je ambin da·o katani kata indirike dakate nina, Imran Khanko kobor maming on·gija jagni jagittamrangna donon, Imran Khanni supporter-rang mai dake react ka·a, baita dal·a scale-o protest mamingrang ka·a, violence ka·genma ka·jawama, ua chu·gimikrangko analysis ka·e, ja·mano jrip jrip so·ote galnan, da·o indirike dakengama, uaba guarantee gri. But jeba ong·bo ripengrang maiba dal·a update sokbagenchimode anga na·songna video tarie ma·siataigen. Deming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.